Parlamentu Nasionál husu governu liuliu ministériu relevante atu halo investigasaun ba servisu SAMES nian. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares levanta asuntu ne'e iha plenária liga ho stok ai-moruk ne'ebé sempre menus iha armazén SAMES. Nia parte preokupa, tanba wainhira pasiente sira halo tratamentu iha Hospital Nasionál no iha sentru saúde sira, maibé ai-moruk la iha, nune'e doutór sira pasa reseita hodi haruka pasiente bá sosa rasik ai-moruk iha klínika ne'ebé sira indika ona. Segundu, kona-ba ai-moruk, importante. Governu tenke halo duni investigasaun ba iha SAMES. Tenke halo investigasaun. Osan tau ba tau, tau ba tau, maibé ai-moruk la iha. Ha'u sente kolega sira mós balu hatene família ba sira ne'e. Talvez ita bá konsulta, bá pasa reseita mai, doutór sira hatete hanesan ne'e. Ai-moruk ne'e la iha. Maibé reseita mai ne'e, imi bá hola ai-moruk iha klínika ida-ne'e, klínika ida-ne'ebá. Sira indika kedas. Esperiénsia ida-ne'e akontese. Ida-ne'e akontese. Ai-moruk, parasetamol mós talvez la iha. Maibé pasa fali reseita dehan katak imi tenke bá hola ai-moruk iha fali klínika A, ou bá klínika B, klínika C. Ada apa di balik itu? Tenke haree halo didi'ak sasán sira-ne'e. Tanba ita serví povu. Iha mós sentru saúde ne'ebé stok ai-moruk menus, mak hanesan Sentru Saúde Comoro, Formosa, Vera Cruz, Becora, no Sentru Saúde Metinaro, ho ai-moruk aiten pursentu 12,5. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.